Lucia. Ita. Qui no do come disti? Ego lacem, lactem et nuces. Lac. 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 Es neutri genis. Neut ita. Ita. Lac lactis. Ita. Se non, um totum ientaculi sumsi. Ientaculi sumsi. Pater meus. Us. Pater meus nunc imperperat adiquid mihi. Ah. Ah. Vi scommetto se vi seguo, ti aspettavo. Si, si, famem. abes eh? non famem. Quando, quando plenus venter non studente li benter. <ride> eh. Inventer vacus, uh, studet, ergo portasse plenus non studet lì bentras e dali quantum studet vacus nulla, modo studet ergo ut bene discamus u discamus bozius opus est uh, somno atque cibo ed est dormire u treficiamus vires atque comedere ut aveamus vires ergo tu iam dormivisti dormivisti. Iam partem saltem mentaculi subsisti ergo nunc tantum mane tresstat ut discas <ride> Bene <laughs> um, nulla esercitium facenda, non è? Ita. Sed fortasse saltem mi potes dire proverbium, si vadagium codere di decimus. Bene. E Tu mi stine? Mm, Porta. Ad longa vita brevis. Mhm. Mm Bis datum Nu kom ne li... quic... dat. Mhm. Mm -hmm. winter non studet libenter. Mhm. Mm In medio star, stat virtus. Ita. Aquila non capit muscas. Ita est. Mhm. Ridentem dicere verum quid vetat. Mhm. Mm mhm. Mm. Errare es umanum, perseverare diabolicum. Errare umanum è speciale diabolicum, ita? Ja. Mm. Che Sunt omnia. Nisi sunt ni l'ominus cradamus esse omnia. E eh, siamo. Um, Abes sae novum, diciamo abes novum. Ita, modernum quod tibi misi, quod tibi notum te suspicor, eh historia magistra vitae. Ita, fa, fa, facile intellegitur, non è? È facillum portasse omnium nominativum abes atque genetivum in laled e Cicero hoc dixit dixit historiam esse magistram vite qui ex ea multa discere possumus historia magistra vite de oratore est unum ex operibus quod um, ad um, est retorica pertinens Cicero scripsit ita de oratore Bene. Bene? Bene. E Riveramus E Riveramus, ossia Itaquinum Tarquinium, eh, tarquinium superbum maximam avere Rome auctoritatem potestatemque nonne ministine videamus nunc quidille ille fecerit illis annis vin queso aperire librum ad paginam centesimam quinquagesimam septimam ad quel de turno erdonio de quodam cive latino de audio. Turnus Erdonius. Iam magna Tarquini auctoritas inter Latinorum primoris erat. Cum is indicit, ut dia certa ad lucum vertinae conveniant, sed erebus communibus cum is agere velle. Conveniunt frequentis prima luce. Ipse Tarquinius Paulo antequam sol occideret venit multa ibi totodie in concilio vari sermonibus iactata erant. Turnus Erdonius, ab, ab um, aric, um, aricia ferociter in absentem talquinium erat in vectus. Aud esse ei superbo Romae datum cognomen. An qui superbius esse quam eludere sic omne nomen latinum, Principibus longe abdomo domo ex um, excitis concilium mm -hmm. indicserit non adesse qui non appara eum affectare imperium in latinos cum qui vis romani ali super alios trucidentur dentur eant bona amittant amittant quid spei melioris latinis portendi Si se audiam domum omnes inde abituru, abiturus. Mm -hmm. Haec atque alia similia cum homo insurens iactaret, intervenit Tarquinius. Is finis oratione fuit. Aversi omnes a Tarquinium salutandum. Is elentiu facto primum se purgavit, quod id temporis vaniset. Judici causa, ait semoratum esse deinde latinos postero die eodem convenire usit. Turnus verum min, minas in regem romanum jactens ex concilio abit. Quam rem terquenius ai referens confestim turno necem macinatur, et eundem terrorem cocivium animos domi oppresserat latinis iniceret. Consiste, io sì, hic consiste per romper. Attu e vediamo, qui fuori, turnus erdonios, siamo fortissimi a intellecsisti, non fuis cecem romanum, sed civem latinum, non ne? Ita. Ergo, iam magna tarquini autoritas, inter latinorum primores erat. Magna erat, tarquini autoritas, inter primores latinorum, inter patres latinos, non è? Cum is. indicit ut die certa ad lucum ferentine conveniat indicit is qui casus est is is es casus dativus ita imprat is ut convenient quodam in loco ad lucum dicit ferentine die quadam certa quid est lucus iosia lucus est Silva Sacra. Silva Sacra, recte dicis. Bene. Ergo, Eos convocat nonne ad lucum ferentine et dicit se velle de rebus comunibus commis agere. Mm? Derebus rebus comunis. et ad la romanos et ad latino pertinant. nonne? Ida. Frequentes conveniut prima luce. Conveniunt ne pauci, io sia. Minime, non pausa. Frequentes, non ergo, multi. Non è? Frequentes, frequens, frequentis, convenient. E prima luce, il dest, tempo Vespertino? Minime, un tempo de uh. Matutino. Ita, prima luce, cum sol oritor, no? Eh? Ergo, tung convenient. Ipsevero Tarquinius? Paulant quam sol occideret venit. Quando venit Tarquinius? Mm, nocte venit ante tempestas. Eh, eh, sub vesperum venit ita. Fere sol occideret, nonne? Ergo illi totum diem expectaverunt. Tarquinium qui indixerant hunc conventum. Sed ille non erat sat bene educatus. Ut videtur. Multa ibi toto die in concilio vadis sermonibus erant iactata. Multa eran dicta, multa eran dictitata, vari sermonibus, totum diem, per totum diem, i neoconcili, non è qui, expectantes tarquinium, loquebantur, intersese. Ex varis hominibus qui i biadrant, ex frequentibus hominibus qui di biadrant, turnus Erdonius avaricia, qui fut quodam optum quodam Lazi urbs quid fecit ferociter in Tarquinium absentem invectus erat invectus est hm? Tuiam tu iam in vere vere in nonne, merces in veuntur ex valis locis sed invei in, in aliquem in aliquem significat verbis impetum facere in in in, in eum Mm? in vectus est ille in aliquem, ille in vectus est in romanos, mm? impetum facere sed verbis. Mm? Ok, se satis eh, usitatum hoc vocabulum. Ergo malecept loqui de... de Tarquinio, nonne? E qui dicebat, aud mirum esse ei cognomen datum esse Rome superbo. Admirum S è un vocale superbum, Rome. Hmm? Curun est mirum. An qui superbius est quam sic eludere omnes latinos. Esne aliquid superbius quam sic eludere sic decipere omnes latinos. nos, qui siamo latini convocavit uk. ipse in mora est, non dun venit. <laughs> Ergo, iure et merito datum, eh, et merito datum est ei cognomen superbo. Un? Ita. Sì, superbus. Principibus longe ad homo excitis, ipsum qui concilium indixerim, non adesse. Non adest. est? Ille. Qui il ipse qui concilium indixerit, non adest. Il Ille, qui concilium indixit qui. concilium instituit non ad est et nos qui longe sumus ad omno iam ex sumus iste superbus est vere pessimus cui non apparere eum affectare imperium in latinos cui non apparere cui non patet non non perspicuum non planum est eum id est Mm. Quid est? Quis est eum? Eum. Qui affectat imperium. Ah. Mm, Tarquinius. superbus. Ita, superbus. Ita. Cui non apparet non plan non apparet non est perspicum, eum de Tarquinium affectare velle Consequi imperium in latinos, hm? dice Tille, cum cives romani ali superaglios trucidentur, ali superalios des multi, non ne Cum cives romani trucidentur, eant in exilium exulatum, eant, exulare, vidimus, in preteto capitolo, hm? exulare, in exilium, ire, eant exulatum, amittam divizias bonacque quid spei melhoris portendi latinis, comodo possimus credere migliora fore latinis, dativus casus, comodo possumus sperare inde migliora nobis provenire, fore ventura esse? Intellezisti sia? Quid spei miglioris, genitivus, portendi, portendere, portendi, provideri, aliquid melius latinis si se audiant dicit turnus si me audiunt si audiant se des turnum civem latinum domum omnes inde abituro sesse dicit omnes abituro sesse ex luco domum redituros domum ex illa silva ubi convenerant sive quo convenerant ita bene ave sia bene sunt nec dubia mm. inspecta esto oratio obliqua de causa ab omnes infinitivos aud minus sei superbola una dome no mi ministeri nos vidimus oratio obliqua et oratio es qui non apparet eum affectat imperium in latinos mm. cui est casus da Mm. Ergo, cui non apparet, non est pespicum, non es planum, accusativus cum infinitivum, eum affectare, adipisci velle, imperium in latinos, eum velle imperium exercere in latinos, imperare latinis. Mm? Ita. Bene, abes omnes os infinitivus quia est orazio obliqua, non recta. Orazio obliqua, aud mirum est ei superbo rome datum cognomen. Aud mirum est ei superbo rome datum cognomen. Mirum esse, mirum est. Bene, io sia? Bene. Bene, ecco. Hoc dicit. Sed ec atque alia similia cum homo insolens iactaret, intervenit Tarquinius. Hm? Dum ille turnus tale dicebat intervenit. Tarquinius, well, dum ille dicit Italia, Tarquinius intervenit. Medias Livius qui dicat, dicat, dicit un quirum es ominem insolentem. Io... Tantum dicebat quod cogitabat. Eh, non est portasse superbus est homo non educatus at atque insolens quia ille indixerat concilium atque ipse fecit ut totum diem expectarent e primores latinorum ergo fortassi clivius vocat insolentem illum virum qui non est romanus sed est latinus et cum livius sit romanus bene favet eh, favet romanis non est fautor romanorum non la, non latinorum certo ut esse habent ah, is finis fuit orationi hm eh? destit loqui il turnus aversi omnes ad tarquinium salutandum omnes avertuntur sunt aversi ad tarquinium salutandum salve salvo sis, tarquini salve ida qui silenzio facto primum se purgavit quod id temporis venisset giudici causa ait se esse de in latinos possero die e odem convenire iussit qui dergo fecit tarquinius di sia ergo is mm, con natur mm, primo se scusavi eh, con natur se scusare come dice un se purgare se scusare mm. Purgare, scusare. Beniam peter etiam. Beniam peto, cod nonne? occa di credo. Rome seppi di cult. Ergo se pur Davide, se scusavit, cur se purgavit, curse se escusavit, io Qui a. Eo tempore set Qui a Venit. Tu non uteli, la obliqua. Eh, Qui a Venit. Qui a. sero tu no Eo tempo de seo sero venit quia in mora fuit non è? et siamo sic possum dicere Quia erat in mora hm mm? mora amore ita mm. et cur erat in mora quam causam affert ui mm. expecta Morari ex verbo mora Ergo Ida. morari Ergo qui dici se moratum esse qua de causa Se dicit se immora s qua ha ah, hait se immora s mm. mm. Ed curvideas judici causa, causa qui occupatus furate judicis non ego dixit ego quato fui iudicis neque potui maturius venire ergo immorasum ac de causa et qui den iubit iubet Dende iubit iubet eos mm -hmm. eis eos qui a iubere cum accusativo imperare cum casu in mm, casuo accusativo Iubere cum accusativo et imperare cum dativo. Ita ego impero tibi, tu iubes me. Hm? Et is iubet eos ut It's imperat sive eos iubet. Ita. <laughs> <laughs> eos iubet ut postero die eodem convenire im convenire Possont, ut convenire possi. Vergo mm. sia. Iubeo te venire. Impero tibi ut veniant. Iubere cum accusativo et infinitivo. Imperare cum dativo et coniuntivo. Bene. <laughs> Impero tibi ut studias. Eccellente gratia. Grazie. Iubeo te studere. Iubeo te studere. impero tibi ut studias. Idem significant sed adibentur di simili modo. E duo vocabula. Ita. Ergo ix scriptum est. Latinos possero die e odem de sine unem locum convenire iussit. Tu sententiam intelligis. Sed idem dicas utens verbo imperandi. Bene. Dende latinos postro In den dende latinis mm -hmm. posso mm -hmm. eodem convenire convenire impera ut imperavit. imperat ut co convenirent convenient imperat ut convenient imperavit ut convenirent ita est bene Possumene dicere imperaverat ut convenisent annon. eh, uh, convenisse no ut convenirent ut convenient tantum in meni turnen sententi obliqua convenisse tantum ita cum loqui sed eh, non cum utimur sententias uh, um, cum ut et coniuntivo sed cum adibemus sententias cum cum et coniuntivo cum venisset ehm uh, um, dixit, despost quam venerat, dicit. Hm? Qui, cum et coniuntivo. Se ut facciamo sentencias finales, et, se ut facciamo sentencias consecutivas, non adibemus plusquam perfectum. Ergo, oc faccio ut uh, te admoniam, oc facebam ut te admonerem. Si ve, oc feci ut te admonerem, oc feciam ut te admonerem. Qui a discrimin intertempora. A que di cuntur tra et futurum e tempora istorica. imperfectum perfectum, et plusquam perfectum. Ita. Ergo, oc faccio, ut te admoniam. Hoc faciam, futuro tempore, ut te admoniam. Hoc facebam, feci, feceram, ut te admonerem. O Mi l'ha detto. Non è stampa difficile, non è? Ita. Are you ready? Bene, posso muovergere? <coughs> Ida. Ergo, Turnus vero il civis Latinus Minas in regem Romanum iactans ex concilio abit. Abivit ergo abit e concilio Minas iactans. Vides quid sit mina et minarum. Mina et minarum significant dicta Minanzia, vediamo, et minas jactare est minari. Come dici mine minarum, ossia. In italiano si mi, ego uh, si ego minor vita. Um, minor um, minor cognativo fortasse. Minor tibi, non memini. mini. Quid faccio. Non che spicciammi sia est cognativo. un sit cognativo. Qui in minari, io sia. Minari. Audiva soc verbum. Quindi, recte di dico, cumdativo. È in famiglia romana. I test. In capitolo tredicesimo altero. Mm. Mm, i quindi si fa allora, fa bella, fa bella. Ubi aliquis minatur aliquid aliqui. Minari est penam poenam promittere. Ergo, minas sunt pene dicte atque promisse. Non dum facte. Eh? Non dum. Ita. Se dicte, sive promisse. Come dici tu in inglese? si mina, sive minae. Minarum, semplicemente. Mm.

Eh, no, qui a... È... No, non coda per pramdixisti, eh. Interrogo, qui a credevo messo verbum quote... Um, abert vinculum cum lingua latina. Se Bene. da hoc ok, verbum cum lingua latina, non lo abert vinculum Non, eh? Mm, ah, potresti essere hoc. Ok. como los que piste vinieron los a mí esto lingua latina. iam no me la so que vocablo, no, ¿ne? Ida. legitur. Ok, est primum threat. threat. Secundum, dicitur menaces. Menaces. ita ex verbum mine minarum, in lingua italica minaccia, in uh, lingua ispanica menasar ergo ocest okay, ita bene intellecisti eh, in lingua latina adibetur vocabulum plurali numero mine, minarum mm? ita. ergo turnus minas ergo yactabat mm? minabatur tarquinio sedoc tarquinius egre ferebat mm? eh, non tollerabat tagia verba ergo statim machinatur necem turno machinari extruere mente extruere hoc est machinari vidias scriptum ad latus vidias clam machinari dare dolum ita escogitare aliquid clam non e, mente aliquid escogitare per settima aliquid uh, minime pulcrum, eh? minime iocundum, ut videbimus. Ergo machinatur necem turno nativus. Ut e undem terrorem quo civium animus oppressat domi, quo terrore oppressat animus civium domi, et latinis iniceret. Intelligis neanc sententia mio sia? Ida. Ida. Ut undem terrore, un civium manimo animus domi presserat, innocet latinis. Ut inicet latinis, inicio et timorem, dest, ut ehm, excitaret, latinorum timorem, ut feciat domi, idest ro? Mm, domi romai. Romae. Ita qui a essere ex romano, sergo oc facere cupiebat, nonne? Ita. Bene. Al qui interrogandum sia? Minime? legere pergas queso. Et quia tam potentem virum palam interficir non poterat, alatu falso crimine virum in sontem oppressit. Servum tur, turni auro currupit, ut in hospitium eos vi magnu, magnam glo, gladiorum in clam sinerat. Ea cum una perfecta esent. Tarquinius Paolo ante lucem acitis, ad se principibus dat moram suam externam vel divinitus ait salutisibi sibi atque illis fuisse abdurno et sibi et prom primoribus latinorum parati necem ut latinorum solus imperium teneat gladiorum in, in, in gentem numer numerum ad eum convectum esse digi id verumne an falsum sit exemplus gire pose, se rugare eos ut inde secum ad turnum veneant. Turnum suspectum fecit et ingenium ferox et oratio hesterna. Eunt omnes, ut videm eos experian, em, experiantur. Ube eu ventum est, turnum ex omno excitatum consistunt custodes. Circum sistunt. Circum sistunt custodes. Mm. <laughs> comprehensis quae servis qui car in caritate domi, domini vim parambant. Cum gladi Cum gladii abditi ex omnibus locis aedium pro traerentur, enim vero manifesta res visa es, iniec iniectae que turno catenae. Et confestim latinorum concilium magnum cum tumultu alvocatur. Ibitam atrox invidia in turnum orta est. Gladiis in medio positis, ut sine judicio, novo generis soplifici, de actus in aquam, crate super injecta mergeredur. Mm -hmm. Revocatis deinde ad concilium latinis, Tarquinius primum eos colaudavit, quod mm -hmm. turnum pro, manifest, em, pro manifesto scelere mer, merita poena, apficissent, mm Deinde cum is egi ter renovando foidere inter romanos latinosque. Au difficulter persuasit latinis quam quam in eo foidere superem, super em superior romana res erat. Ceterum in capita nominis latini latini consentire cum rege videvant. Et turni supplicio ter debantur. Ita novatum foedus indictum junioribus latinorum ut die certa lucum ferentinae armati frequentes adessen. Qui ubi ex omnibus populis latins convenere, torquenios misquit manipul um, manipulos ex latinis romanisque, romanisque ut ex bini singulos faceret binosque ex singulis ita geminatis manipulis centurionis preposuit. Mm. Bene. Ergo. Mi damus quid factum sit, io sia. Ita. Diximus tarquinium egret ulisse verba um, turni, non ne? Ita. Atque necem macinari. Quo modo? Vediamo. Qui a tam potentem virum palam interficie non potrat. Non potrat palam, che significa palam? Palam es contraria contraria adque clam. Ita. Ecco, cum non potera non posset interficere apertis, si aperte, illum virum potentem, turnum, dicimus, quid fecit, al falso crimine, oppressit virum insontem. Falso crimine allato. Afferra, Tulisse allato, no? Falso crimine allato, mentre ficto, dicto? Oppressit, interfecit, virum sine culpa. Insons insontis. Hoc significat, qui es sine culpa, vides qui non deliquit. Il est insons, eum oppressit des interfecit commodo servum turni auro corrupit intelligis corrompere hic quid significat mm. non est rumpere, sive frangere aliquem corrompere dicit mercede persuadere ei persuadere ei mercede id est pecu pecunia mm, que ok es non de mercede pecunia ok es ok es loquimur de de nummis mm? ergo corrupit servum turni auro pecunia nummis ut in hospitium meius vim magnam gladiorum in ferri clam sineret quid debebat sinere hic servus iste servus de colloquimo iste servus qui corruptus est debet sinere in te legis neio sia ergo tu dixisti quid debet quid is debet sinere Mm, -hmm. mm Servus dico corruptus. cumodo debebat adiuvare mm, eh, Tarquinium. Tarquinium adiuvare debet in perdendo magnam gladiorum. Magnum inferendo, itenum dicas? Mm. Debet I tarquinium serv, um, servare adjuvare. Mm -hmm. magnam gladiorum inferendo. Posso qua magna magnam copia, ma significat magnam vim, magnam copiam, multos gladios, hoc debebat. Dobebat debebat permittere sinere inferri desportari occulte clam magnam copiam gladiorum magnam vim gladiorum quo in hospitium meus in hospitium turni ubi ille vivebat ita mm? illum in locum mobile eh, in eum locum mobile vivebat non ne Oc, volebat occultare multos gladios eh, in hospitio oh, turni edcore tua sententia cur tot arma ibi occulta recupieba Tarquinius. Non dum explicui mus hoc. Sed aliquid suspicaris? Fortasse qui a bellum indicere volt. Furt mm. Non belum, sed duellum. Et sed dat multos gladios osti? Non tam credibile video tur. Bene. Ea cum una nocte perfetta essent, ea omnia, hm? neutrum plurale, ea omnia cum perfecta essent una nocte, Tarquinius, Paolo antelucem, lucem ad se principibus latinorum, dicit. Hm? Paolo ante lucem ergo satis mature non ne ante lucem ante em, soli sortum accivit convocavit ad se principes latinorum atque dixit, moram suam externam velut divinitus saluti sibi atque illis fuisse quid hoc significat iosia moram externam id est Moram externam est mora quae heri facta est. Ita, mora esterni, sive ve esterne diei, non ne? Ita. Velut divinitus, divinitus quid est nomen adjectivum an adverbium? Divinitus est mm. Adjectivus. Adverbium. Adverbium adictium declinato Rita. Adverbium non. Es uno exilis, uh, sicut minus, sicut plus divinitus. Sunt quaedam adverbia eri in vidimus, in penso a divinitus mm? Aliquid Deus volentibus factum, o divinitus, non è divinitas divinitatis. Era questo e verbium. E dicit, an, a moram esternam, veru divintus, fuisse sibi at que ceteris omnibus saluti. Des illa mora qui fecerat servavit et arquinium et cetros somnes. Mm? Occhi le dicit, salte mescoli le dicit. et cur. Dic. Ego, di che bam, come lo servaviteos? Eh, et scriptum est ab turno enim siibi arquinio et primoribus latinorum parari necem utile solus teneat latinorum imperium eccemente fingit dolum il illum quem supra ad umbraveramus ad non ne eh, vidimus necem machinari non ne ergo quid fecit dixit turnum parare mm, coniurazione in tarquinium latinorum primore scur ut ille solus latinis imperet latinorum imperium abiat teneatque a turno si sì, per primorum salti non parli neceme ut latinorum solus imperium teniat. non capisco a de causa tulerint eh, illo gladius servus ad tarquinio corruptus corruptus ut <coughs> poscent facilius um, turnum accusare di coniunazione Qui <coughs> di quid facis turne cum tot gladis domi occultatis, eh? Si tu es vis qui, <coughs> es vir qui nos diligit, qui diligit pacem, cur debeas occultare, cur occultes arma, ta multae arma non ad unius omnis usum. Domi? Ida? Hoc mm? dicunt, qui a Dicitarquinius, gladiorum ingente numerum adeum esse conventum, esse portatum, convere, non è? Portatum Ida. esse, gladiorum ingente numerum uh, ad mh, ad, uh, ad turnum, si sì, veturno, et utrum oxit verum an falsum, ex templo, id est? Statim subito. Statim confessim Perbente. scire possunt ita. Se rogare ergo Tarquinius rogat principes latinorum ut secum ad turnum eant veniant. Ita. Eh, se non scimus Tarquinium corrupisse servum, non ne? Auro. Se tamen illi primores nescebant primores latinorum nonne? ergo Itta. dolo ad mortem misit turnum oppressit eum in somtem ut vidimus in somtem turnum tamen fecit suspectum quid et ingenium atrox et oratio externa mm? et facile poterat... et siam tur, potrat eh, turnum suspectum facere, latinis, qui a ipse turnus ingenium ferox, et die esterna locutus erat satis vehements in tarquinium, in vectus erat in tarquinium, in vectus erat vidimus, in tarquinium vehemens, non ne? Ergo non era difficile persuadere Ceteris ut hoc verum esset. Eunt omnes ut experimentum fidem turni, ut experimentum faciant fidei turni. Mh? Mm? Experiri fidem. Possumus experiri vides nostras, possumus eh, experimentum facere alicuius rei, hoc ok, experiri, eh? inde vocabulum quod est experientia exemplicantia ubi eo ventum est ubi luc venerunt turnum et somno excitatum circumsistunt custodes mm. custodes id est custodes isque custodunt urbem mm qui -hmm. custodiunt ergo viri armati nonne eh? Ita vidi armati. Ergo, vidi armati circunzistunt eum excitatum esomno qui adormivat nil mali sibi fore suspicabatur. Et servis comprehensis, captis comprehensis, servis qui caritate domini vim parabant quid cupere quid cupiebat facere servi. Servi Parabant vimmi dest. Mm. Prati erant ad mm. pugnandum. Ad pugnandum, ad pugnam, recte dicis, Domini caritate. Quia. Ida. Quia, Dili mm, gerunt. Diligebant, ita, e, dominum, non ne? diligebant domum dominum diligebant turnum cum gradi abditi ex omnibus loci sedium protraerentur, enim vero manifesta res vis est et iniecte sunt turno catenae quid factum est iosia mi explana questo bene ergo turnus traxus est et in caeque catenae significat in carcere ponitur turnus uh, in vinculis non in carcerum qui ibi ipse carcer locus non erat sed in catenas in vincula in icere hm ali ah, quella Ergo, oh, Ergo, alligatus est vinculis, catenis. Comodo servi schiebant is machinam cogitare. Machinari? Ita. No, especta. Servi volebant adiuvare turnum. Erant parati ad eum defendentum et ad impetum facendum in ceteros. sed cum gladi abditi protraerentur ex omnibus locis edium quidoc significat cum gladi qui occultati erant abditi protraerentum in medium producerentur ex omnibus locis edifici edium e profecto certe res manifesta clara perspicua et est visa et sunt inecte Catene turno, turnus est vinculis allegato su diximus catenis. Ergo eius servi volebant eum defendere. Ne que tamen potueran, qui a custodes eran armati, qui armati, atque facile potuerunt eos vincere, atque comprendere. Ergo custodes eum. Custodes sunt, non sono aius custodes, sunt custodes tarquini. Ida. Mm? non defendunt turnum defendunt tarquinum et primores latinorum ergo turnum custodes tarquini turnum caper um, caperunt mhm mm bene ita est ita est iosia confestim ergo sic est captus turnus et catenis alligatus bene bene confestim latinorum concilium magno cum tumultu advocatur Ok è facile confessim concilium latinorum cum magno tumultu advocatur anemmo sospicato se da tante ibi tam atrox invidia in turnum orta est cur cladis in medio positis ut sine iudicio quod mirum est et est novum genus supplici deiectus illesit in aquam crater super iniecta vidias in orta est magna et atrox invidia in turnum nonne quoniam in venant quod in venant gladios ibi abditos quos nos scimus tarquinium occultat tarquinius occultavit nonne ida habrat occultandos Potius. Ergo sine iudicio ad mortem missus ess. Mh? Hmm? Sine iudicio est res insolita etsem. Sed sine iudicio deiectus est in aquam. Mh? Hmm? Deiectus. Quis est deiectus per gradus? Nos legimus Servius Tullius deiectus est per gradus. A quo? A Tarquinio superbo. Ita est. Ille deiectus est in aquam. Ut mergeretur. Comodo crate super iniecta. Crate super posita. Vidias quid sit cratis cratis. Ita. Mm? Rupisque capiuntur crate. Crate, ita, est sicut rete, non è? Ok, cratis. Ok, cratis. Ergo, mesus est in aquam et cratis est superimposita. Ad eut ille emergeret. Sirexiae non posset. Sic est necatus il levir. Interdom hmm? res satis crudele, sagevant, romani. Pro certim superbus, le Tarquinius ut vidimus. Deinde ad concilium sunt revocati omnes latini. Hmm? Sunt convocati iterum ad concilium. E Tarquinius quid fecit? Eos laudavit. Collaudavit. Laudavit eos... Quod turnum pro manifesto scelere, affecissent merit, merita pena. Quod affecissent quem. Turnum, pena merita. Pena quam merebatur. Pro scelere manifesto. Pro scelere uh, tam um, perspicuo. Eh, qui hai bisogno di invecti gladi, ergo ille, ne defendere quidem se potuit. Eh? Es declaratus, um, come dici Tur, non modo reus, inmo, es giudicatus dignus morte, habitus es dignus morte, et ad mortem es missus, mm? il, il turno miser turnos qui se difende non potuit. Ergo, posquam tur Tarquinius laudaverat latinos quid facit. comis agit de renovando federe inter Romano latinosque lucutus es comis de federe renovando inter romanos et latinos de federe renovando ita aut difficulter sine difficultatibus aut mm? difficulter persuasit latinis Quanquamineo federe superior romana era tres bene Ceterum et capitan omnis latini consentirem cum regge videbant. Eh? Omnis videbantur consentire cum rege. siamo qui a eh, invenus demostrare turmum turnum, turnum eh, esedamnantum eh? qui a ibisunt inventi gladi. Eh, et turni supplicio terrebantur ergo terrebantur, turni supplicio tirebban ne eh, aliquid simile ipsi. pati possint. Hm? Mm? Ergo terrebantur. Fedus est renovatum et in dictum junioribus latinorum, in dictum est dictum est, in pratum est junioribus latinorum, non patribus, et junioribus, ed est, e, illis qui et milites erant, ut die certa ad lucum ferentine ad essent frequentes, ed multi, et armati quidem omnes illuc convenerent convenerunt ex omnibus partibus eh? ex omnibus latinis populis tarquinius misquit panipulus ex latinis romanisque vidias manipulus quot omnes sunt quot miltes sunt duo centuri duo ai centuri ai? ergo quot miltes mm. mm duo centum Ducenti milites. Et in corte, 4 milites sunt? In corte, sunt tres. Quote? In corte, sunt mm -hmm. tres manipuli. Ergo. Ero unus manipulus est. Eh, Exercise mathematica. tres manipuli sunt sex centurie, ergo. Sex centurie es, est. Secentum, Seschenti, sechenti. milites. E il legione, ubisun decim cortes. Decim cortes. Eh, I destriginta riginta manipuli. I dest riginta. centurie. Ergo cortes. Identificatus sunt... numeros. Quattro miti sunt in legione romana. Bene, ergo decim cordes est triginta milipuli, et triginta milipuli est es, se centuriae, se mm -hmm. centuriae sunt, ergo unus centurios, ergo Ave. Ah, ergo nescio no, numerum, er. centum, digitur, non posso un tipi scribere. Emelius. Beh, il CV si dica sanglice, eh, Ego in te. For Tasahok. 6.000. Mm -hmm. Yes. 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 Ita ist. Ecco, in una qua-quella regione era 6 milia militum. 6 milia. 2 milia, 3 milia, 4 milia, 5 milia, 6 milia, 10 milia, 100 milia. Non è tanto difficile. Ita. Ergo misquit manipulus ex latinis manisque ut ex binis facet singulos et binosque singulis. Bene, com misquit eos ehm, et singulis manipulis qui costabat ex centum eh, centurionibus prefecit bini centuriones alterum veresim romanum alterum eh, latinum hm? ita geminatis manipulis centuriones pre posuit pre fecit hm Ita. quid sentis io sia consentimus de mathematica quia a mathematica est res satis certa necessitatis rebus consentimus Ita. Ita? algo interrogandum in me Ergo, quomodo est interfectus turnus, io sia? Jurnus crate interfectus est non modo cadet selectam mersus est in mersus est in aqua deinde super ponerunt super posuerunt posuerunt cratem mm -hmm. ad eut non posset et cur ad mortem est missus turnus ad mortem est missus qui a machinatur necem turn necem Aquinius machinabatur

Ille machinabatur necem Tarquini? Mm. Num non mem machina batur necem Tarquini? Num minime. Qui a non ipsa bebat Gladius sed fuit quidam servus Tarquini qui posuit Gladius sibi. Ne Nos legimus Tarquinium corropuisse quendam servum ut uh, ille occultaret multos gladios in hospizio turni non turno sego occultavit illos gladios se tarquinius curavit illos gladios occultandus ut postea posset accusare turnum ergo turnus non non dirigeba tarquinium neque tamen machinabatur necem Tar quinus vero necem turni machinatus est ad quo eum in sontem oppressit dicas mi Bene ergo Tarquinius is mentitus est et ponit gladius in domo occultati da ponit occultavit Oculta, gladius in domo turni et eum accusavit Ita Et cum dormiebat cum dormiebat servos custodes mi sit ad eum. Mm, -hmm. et siam non modus, sed ipse cum latinis et custodibus, petivit eius domum. ita, Non ne? Eum interficeret. Mm, ut et eum ses. comprenderent, atque et siam mortem den eh, mitterent quid. Ego dixi Tarquinium esse pessimum. Mm, mm, mm. Si hoc fecit eh, pessimus fuit ita est. Non, non dubito. Come il caso. Ergomentitus est ud adique men de caret. Ita. Tant voi bat vole bat care hominem. Ita. Sed eh, Eh, digamus voluit mm, voluit omnet voluit terrere etiam latino sed et voluit latino sibi conciliare qui ad xitego vobis servavi vita mi videati sile machina batur celus non modo contra me sed contra vos omnes qui sunt in vendi hic et cur hoc face cupiebat qui volebat illes solus imperium tenere in latinos Ego il qui erat pessimus et videbimus curavit ut latini vinterentur uh, simulavit se servavisse latinos ut eorum amicizziam sibi ut dixi um, eh, compararet. Non ne? Ida. Consentis ne? Consento. Oh, bene. Consentio, consentio. Consentio, consentio. ida. Al Ida, dicas Ego di chebam consento sempre. Es consentio? Mm -hmm. Consentire, ergo consentio. Bene. Ego consentio. Mm, bene. Qualcun eh... interrogando mio sia? Minime. Ergo faces. Legges ab inizios quadranc liniam. Et facciamo un exercitium abes librium exercizionum tecum. Ida si chiesti. Faccio un exercitium primum, secundum, terziunque. Questo è pagina, 89 nona, si ve, un nonagesima. Ida. Tantum qua era calamombo. Posso ammettere? Volevamo ti stendere Paulo, ma è esplicare. Esercizium primo, un quadro è difficile. Settamen Exercizium primo, ma secondo me terzium. e terzium. Capitoli quattrogesimi quinti. e Esercizium esercizium Abes ob oculos exercitium primum ita Vidias dativus vinalis cum dativo commodi. Vidias exemplo Ariadna. legge questo Josia. Ariadna teseo auxilio venit. Filium eo dono dedit. Cod ei salut um, quod ei saluti fuit. E dativus uh. com... Ariadna venit auxilio teseo ad auxilium ferendum teseo sed auxilio est duplex dativus nonne dativus finalis dativus commodi dativus uh, commodi indicat rem cui Ux, auxilio finalis teseo teseo est commodi finalis auxilio hm filium filum ei dono dedit donavit filum ei teseo dono dedit ehi saluti fuit vidia, ei dativus comodi indicat cui aliquid sit bono mm? ergo dativus comodi e dativus finalis si est finalis possumus illo dativo etiam mm, illum dativum uh, mutare cum alis locutionibus arianna dixi venit ad auxilium mm? in ut ferret auxilium te teseo hoc est dativus commodi finalis ad auxilium teseo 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 potes... teseo melius dicitur teseo potes convertiri converti mm. sicut genitivus sicut genitivus convertitur dicas mi sententiam. Bene. Ergo Ariadna Teseo auxilio venit. Mm -hmm. Forza se potes es. Potes esse Ariadna venit auxilio Tesei. Sed ultimus dativum casum duplex dativus. Venimus venimus ad auxilium. Mm. fortà 16 pote se 6 più 16 bene vengo a TV auxilio Veno Venio, venio auxilium Tibiferendum ferendum da auxilium tui no meglio scundativo meglio scundativo ita sed ecco di che si angliche dico hoc mm -hmm. può prosumne... Dicere verbum teseo, mm -hmm. quod est in dativo casu, ah. som dicere ut genetivus est. In lingua anglica? Ita in lingua anglica. In lingua anglica, ita. Ita. Lucis uh, ov, no? Ita. Mm, bene, oxi ita. facciamo i ta si convertimus si ita se cioè, di lingua latina es dativus si convertimus then in alias lingua si ta perunque dicimos, cum muscum genetivo ita diciamus se uh, e semitalice vengo in aiuto di sì vengo in aiuto di Teseo di Teseo come dici sanglice mm. arianna Ariadna comes S Mm -hmm. with the help of Theseus. Sì, It is. Bene. Well, well, posso dire che Ariadna comes uh mm, to help uh, Theseus. Ida. Grazie, no. Ne? Bene, c'è da Ocast. Okay Latine tamen sepius cum et melius quidem cum dativo. Ergo, si hoc intellexisti, Faciamus prima vidiamus primam sententiam. Castor et Pollux Castor et Pollux Cyprianiis in proles auxiliis venerunt. Auxilio venerunt. Ad adiuvandum ergo auxilio. Yeah. Hmm? Auxilio Venero, venerunt. Io Romanis. Bene. Vidiamus alteram sententiam. Cum Victoria Horatio honori atque mm -hmm. gloriae esset. Mm -hmm tamen nec sororis ei crimini mm fuit. -hmm. Bene, bene, abet. Eh, tantum vel invidia sententiam sextam, quia est mendum in sententiam sextam, vel videre utrum in venias. Vocumo ob divitias... Ob divitias? Ob divitis... Eh, sed est ob divitias, benedixeras. Ego pravidenti, ov... legisti sed benedictisti. Qui a ob è preposizione che con cum <laughs> con cum accusativo. Ergo te, ya, <laughs> ob divizias. Ego credi non te mi mendas. Sed nunc ob divizias hoc Qui a ob è preposizione che cum uh, accusativo. Sicut propter, non è? Et molte e eh, quascis bene. bene ab tergo primum secundum tertium quo io sia uh, a interrogandum minime gestusnes ita bene gaudo hoc duo potes significare aut omni intellectisti aut nihil intellectisti <laughs> <laughs> Se il ego sum ego inclino ad primam sen, ad priorem sententiam. Hmm? Ecco, credo che sia un Bene. Bene, ergo abet. Ossia, sì, si vi ergo lunedì, ora terza, potremo esercizia uh, emendare.